Tơlơi klă pơhmư̆ brơi ơi Luka 11, đŏk črăn 35 truh kơ 26. Ơ adơi amai adơi ayŏng khăp. Samơ̆ hmâo sa čô čô amăng gơñu laĭ: Ñu pơđuaĭ yang sat kơnang ƀơi Bêlzêbul, khua yang sat. Hmâo ƀing pô pơkŏn kiăng kơ lông Yêsu, rơkâo pơgô̆ ñu sa anŏ pơƀuh mơ̆ng rơngit. Samơ̆ Yêsu Khua thâo krăn dŭm tơlơi gơñu pơmĭn, laĭ kơ ñu: Čar hlơi pơklah kơ tơdruă amra răm rai. Sang anai tlưh sang ñu tlưh, djơ̆ sang anŭn. Hăng tơdah Satan pơklah kơ ñu pô hiư̆m, čar ñu thâo dŏ khăp jĕ? Yua kơ gih laĭ kơ pơđuaĭ yang sat kơnang ƀơi Bêlzêbul. Bêlzêbul, tơdah kâo kơnang ƀơi Bêlzêbul, tơdah mơ̆ kâo pơđuaĭ yang sat, anŭn ană bă pơđuaĭ yang sat kơnang ƀơi hlơi? Yua anŭn gơñu amra phat kơđi ih. Samơ̆ tơdah kâo pơđuaĭ yang sat hăng čơđeng tơngan Khua Yang Adai, anŭn dêh čar pơtao Adai truh laih kơ gih. Samơ̆ lơ̆m sa čô mơnuih kơtang hăng hmâo djŏp thŏng đao phao kơtuang wai sang ñu, sĭt gơnam tam ñu dŏ kơnơ̆ng hơnơ̆ng. Samơ̆ lơ̆m djai, pô kơtang hloh kơ ñu rai, pô anŭn amra mă hĭ thŏng đao ñu ah in thŏ hlâo, hăng pơpha dŭm gơnam sua mă laih. Pô ƀu dŏ tŏm kâo, ñu kơđŏng glaĭ kơ kâo. Pô pơƀut tŏm kâo, ñu pơklah. Lơ̆m yang sat tơbiă mơ̆ng sa čô mơnuih, ñu hiư̆m? Ñu brơi dŭm anih krô krañ sem pơdơi, samơ̆ ƀu ƀuh ôh. Anŭn ñu laĭ: Kâo amra glaĭ pơ sang kâo tơbiă laih. Lơ̆m truh, ñu ƀuh sang kih lơmet laih. Anŭn ñu nao hăng ba rai tơjuh čô yang sat hloh kơ ñu. Gơñu mŭt dŏ amăng anŭn, ñu tuč rơnuč pô anŭn jing yang sat hloh kơ hlâo dơ̆ng. Anŭn hiăp Adai biă. Bơni kơ Khua Yang. Adai amai adơi ayŏng kơ Yêsu, arăng lông Yêsu, yua Ană Adai, ñu čơngă, ñu či lông lăng kơ ană ƀing yang sat, yang sat lĕ ñu či pơđuaĭ yang sat, yang sat lĕ ñu tơlơi. Čar hlơi pơklah kơ tơdruă ñu amra rai, răm rai, sang anŭn tlưh sang ñu. Anŭn lĕ yua ñu pơđuaĭ yang sat lu ƀơi anai. Yua kơ yang sat ñu djŏp năng ta yua kơ ñu jing bruă, yua ñu năng jing hĭ ñu sang anŏ, ƀơi sang anŏ kơ răm rai, tlưh sang anai djă sang adih. Anŭn hăng tơdah Satan pơklah kơ ñu pô, yơm čar pơtô pơčĕ. Tơ ñu pơklah čar ñu, anai či thâo dŏ kơjăp, hăng čar anŏ ñu či čar ñu, ñu thâo kơjăp ah. Yua ñu kơtang đơi tơlơi ñu ngă bruă čăm čă či lông Yêsu anai. Anai Yêsu lĕ: Yua gih laĭ kơ kâo pơđuaĭ yang sat kơnang ƀơi Bêlzêbul, tơdah kơ kâo kơnang ƀơi Bêlzêbul, tơdah mơ̆ pơđuaĭ yang sat, anŭn ană bă gih, ană bă gih pơđuaĭ yang sat, kiăng kơnang ƀơi hlơi? Pơđuaĭ yang sat kơnang ƀơi hlơi? Ta kơnang ƀơi Yêsu, Yêsu lĕ prŏng hloh kơ Ană Adai. Ƀơi lăng yang sat ñu či ngă plư plač ta. Djŏp năng ta, ta jing ta đuaĭ tui ñu, jing ta ƀơi sang anŏ ta răm rai mơ̆n, ană bă ta, ƀơi ƀôn lan ta răm rai mơ̆n. Ta đuaĭ tui kơ kơnang Yêsu, Yêsu ñu prŏng hloh Ană Adai, ta djru, thâo pơtao plang, djŏp ƀôn, djŏp lan, djŏp čar kual, ñu jing bruă ngă ñu. Anŭn lĕ ƀu dŏ tŏm kâo, ñu kơtang glaĭ kơ kâo. Pô pơƀut tơm kâo, pô anŭn pơklah. Lơ̆m yang sat tơbiă mơ̆ng sa čô mơnuih, hơyơm ƀơi dŭm anih krao krañ sem pơdơi, samơ̆ ƀu ƀuh ôh. Anŭn ƀing lĕ mŭt pơ anai či duah lĕ anih dŏ, ñu thâo mơ̆ anŭn dŏ ôh. Jing ñu soh tơlơi ñu arăng ƀu kiăng khăp ôh. Yua kơ ñu ngă sat đơi kơtang. Ñu khua yang sat prăng hloh kơ Ơi Adai. Ơi Adai jing hĭ ñu sat anŭn ñu ba ñu thâo ñu. Anŭn ñu nao hăng ba rai tơjuh čô pơkŏn sat hloh kơ ñu. Ñu mŭt dŏ amăng anŭn. Ñu tuč tơnuč pô anŭn jing sat hloh kơ hlâo ñu dơ̆ng. Anŭn jing hĭ pô anŭn ñu jing hĭ sang sat hloh kơ pô anŭn El Bul anŭn. Ñu dơ̆ng kơtang hloh tơdang. Yêsu thâo lăng ngă dơ̆ng tah. Yêsu pơtô pơblang tŭ mă yơh. Kâo pơthâo dơ̆ng ôh bơni. Bơni kơ.